Sipai ule ka chene la ka lo lom le cheu tun chu ma chuan French fries le cheese sauce sam tak le tui ta ka siam dan ron tar lan ka tum do na cheese sauce te po hi ready made tam tak le tur kan mu in ka ringa amai ro chu ma ni nge ina tui ta ka siam dan kha kan thiam tlan anga in ka sia atun chu ma hian ka ron tar lang do na tin alu hi mi tin ina kan ngai nat ania chung tinin kan ei ring du chi ania wangin tui ta ka siam dan le sam tak sia siam dan kha ron tar lan ka du ania tin no pang te phei chuanin an ngai na tlang em maya chung tinin no pang nei te phei chuanin asiam dan hi kan thiam tlan anga in ka sia atun chuma ka ron ti chan po hi ania tui de binin lo siam ve chep don nya alu hi pum thum kamang a tun chuma hian hetia kan velvek nuwa hian kan chan somanga gram zaruk somnga ania ka man hi kan du ang tiatin kan chan somanga amai ro chu lian lu tuk lovin ke chuan heti hian ka chan som maya hetia ka chan som vek nuwa hian tuivo ta ka chia phodani tuivo ta hian minute somvel ka chia nuwa atui ka pai chhuwa ka tuivo ta vek ka chhum le a tuivo ta chhum hian amin rual thadu katia heta hian chi hi ka tel sa ani fian te khat ka tel sa a heti hian kan chuang so don ani minute nga chung vel ka chuang sowa atok viawin ka sia a kan siam tam dana zirin hei chu asiam rem thei maya minute hi chu atui hi kan thlithor anga kan alu te hi kan da ro don ani huldeu phak turin kan da anga kan ti hul thei dan danin hei chu kan lo ti mai anga ke ma ani na kan rim chan dan angin heti hian ke chuan ka da hul veka a hul thathian atui du bi ka a hul chalo lai te po ka shu vekani heti hian hetia kan chum hi a min zong hi hetiang vel hi ania in thethia mai in karinga ta hian cornstarch hi tablespoon thum fian te lian thum vel kamanga hi a in pol thei ang ber turin kan tianga adu tan chuan sarang a te po kan thunanga kan thinganga ol samdewin a in pol theia a mai ro chu sarang nei ve kher lo tan khan a ol sam thei dan turber nia ka shiatin tun chuma hian heti hian karon tia hi hun rei tak chung ada that theia pek chai lang hun nei tam lo deuh lek tan phei chuanin hetia lo da loka du du huna kan hi a ol sam em a inti mu chi tak ni in ka sha hei hetia kan ti hnuwa hi chuanin kan kang thei to ani tel sataka ka kanga tel sataka kan lo chuan aram tha thei lova tin du angina ut tha thei lo china ni a u zong hi chu keima ni du dan dan angin kan ti theianga amai ro chu kei chuanin ut lutuk lovin hetiang vel hi ka du tok a heti hian amal te te in kan thur chuak anga kan ei ngal mai lo po in kan ei do na ti lum le the ni cheese sauce kan siam ve thung anga heta hian butter hi fian te ni kapola tablespoon ni ania hi ka chuang tui phot ani meina lutuk lova chuan tur ania ni lo chuanin ti ut palte a hlom thina heta hian maida tablespoon ni tho kapola ni butter le maida hi a inzat che in kapola heti hian ut lo turin kan chok char charanga a maida rim tire tur hian kan lo chok masaphot don ani heti hian thil dang kan pol ma in heti hian kan du to ka kan cho nuwa hian bong nu te kan pol dona bong nu te hi ml zathum kamanga heti hian kan chuang cher cheranga alo nang hlar don ani heti hian hetiang vel hi alo ni ta a hetia alo nan hlar nuwa hian
cheese kan pol dona ni cheese slice ka mang dona tun chuma hian kan mu tam thei ni in ka sha a mun sang sanga kan mu al sam thei tur ber ni in ka sha a hi cheese slice hi panga kapol ani heti hian mei niam te ya kan swang cher cher ringa nga heti hian a lo nang hlar don ani chi hi fian te chan ve kapola black pepper hi fian te chan ve kapol le a chili powder hi fian te khat kapol thung ani ati thak deuh hlek dona arung te asiam dona chili powder hian amai ro chu athak lu tuk lawa atui tok viawin ka sha ani heti hian arung ati moi tel boka heti hi chuan kan ei thei to a atui em em ma cheese ngai na tan phei chuan cheese sauce hi siam thiam nge nge tul lin ka sha a heta hian chili powder ka phula chumi hnuwa oregano kapol le a hei hi chu adu tan pol theia pol lo thei boka tin kan alu a hian chili powder ka phul le a ati mel moya tin ati tui boka athak ngai na lo tan kha chuan tel lo mai tur ania chumi hnuwa dhania na chan som hi ka tel le ni heti hian atui em em a inti mu chi tak ni in ka sha a kan fanu phei chuan adu em em ania kham thei lo cheese sauce te hi tui ati em em a nangni po in tui in ti ve ka ring ani